Cherry MX Board 1.0 TKL RGB. Cena między 400 a 480 zł. Klawiatura mechaniczna wyposażona w przełączniki Cherry MX, do wyboru wersja Red albo Brown o żywotności aż 100 milionów kliknięć. Plusy: wytrzymałe przełączniki, świetna praca klawiszy, ciekawe nakładki o obniżonym profilu, przyjemne diody RGB, sztywna konstrukcja i solidne stabilizatory. Minusy: brak odłączonego przewodu oraz oplotu na przewodzie, nietypowy system podwyższenia klawiatury. Ten film powstał na podstawie obszernej recenzji, do której link znajdziecie w opisie.